Min gɔaa Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhar jɛ Kenya kɔn mal Kuoth kɔn. Gua̱n diaal dee kɔn cin. Ala ɣän tëëkɛ din mi bä kɛt kä tëëkɛ com dee mi ba bä lan ni jɛ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial mi di̱i̱t in te ni jɛ cin a pälikä. Tëëkɛ di la kɛt kɛ min ala waŋ ŋun puɔ̱thɛ caŋ ŋun nɛ Kuäär Yecu. Banɛ rɔ dhil ma nhökdiɛn kä rɔ̱diɛn kɛɛl. Palnɛ ni gäl, palnɛ ni gäl, palnɛ, palnɛ, palnɛ ni gäl. Mi canɛ ma̱a̱t kɛɛl kiɛnɛ kä tɛ̈th lɔaacdan ni di̱i̱t kä lanɛ malɛ. Ala wä walɛ cäŋ 21 kä pay 6 liɛr run 2026. Video nɛmɛ dämɛ da̱ŋ minin 20. Ɛn bä ruac kɛ thuk ti̱ni da̱ŋ rɛw kɛn go̱o̱r ɣöö bä gaat kä bä ben, bä kɛ ben com kiɛ bä kɛ ben la̱a̱t duɔ̱ɔ̱r. Ala manda bä mi ci gaat kɛ mi cikɛ gaat ci lɛ kui̱c mi la mäk rɔɔdɛ kui̱c ɛmɛ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kui̱c ɛmɛ tëëkɛ duer. La jiökɛ ni kɛ gaat kä kɛ mi cia la̱tdä gaat kä kuɛ rɔɔdun pälikä. Ɛn dee ruac kɛ nyaatdä ni Nyakuan, ala gaat kä kä Bul, kɛnɛ gaat kä kä Läk Biɛl Thiaŋ. Ɛn dee yɛ ner kɛ ciöt Kua̱ran ni General Mabiɛ Gär, dee yɛ ner kɛ jɛ yɛn gaat leni diaal. Dee gaat Bul diaal dee kɛ ner kɛ General an gat dee diaŋ. Kɛ gat ɔ gat ɔ luth kɔn kɛ. Mi ci nɔmɔ tuɔɔk ɛ tëëkɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti ci gua̱c gat kä dee kɔn rɔ pälikä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gat ɛn ɛ kɔaŋ Simon di̱n ɛ pälikä. Yɛn gat kä diaal ɛ kɔn ruac dhɔr Buli di̱n ɛ pälikä. Yɛn gat kä diaal dɔth dhɔr leni gua̱a̱mɛni di̱n ɛ pälikä. Ɛn ci guic kä media gaat kä kɛ ni da̱ŋ rɛw kiɛ kɛ ni ti cum ni da̱ŋ dhieec bä kiɛ ni bäkɛl. Ɣän ɔ ram mi di̱t mi bi lɛ käny raar bɛ lat in ɣöö nyiëŋ gaat kä palä jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci ŋi̱t raan lät kä mi jiäk gaat kä di̱t ni cieŋ. Ɣöö cɔal kɔn i̱ Nuääri thil bi ciöt kɔn cuɔth ɣöö ba kɔn cɔl i̱ Nuääri. Kä riɛk ɛmɛ mɛ ci kɔn ji̱ kɛ kɔn Nuäär kä ŋuan jɛn riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tɛk rɛydɛ. Ɛn ba ko̱o̱m ɛ manda bä mi la gaat kɛ ben ɛ jiök ɛ gaat kɛ pal ɛ rɔɔdan kä dee yɛn ɛ liŋ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ciaŋ ɛ päl ciöt i̱ cɔl i̱ man Nyabur jiök kä kɔn Nuäär kä ŋuan. Gaat kä ci raan dee luny kä live video kɛ kuac lɔaac Kuɔth Nhial kɛnɛ kuac pua̱nydan kɔn i̱ cɔal i̱ Nuäärä. Kɔn ŋa̱c i̱ Nuäärä kɛn kɛ nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Mi ci raan jiön ɣän ɛmɛ pälɛ la ja pälɛ ni kɛ lɔc do̱n Nuäärä ciɛ lɔc raan ci dual i̱ jɛn kɛ raan la luthɛ ni duŋ Nuäärä kɛ ɣöö ci man i̱ jiök kiɛ ci gua̱n i̱ jiök kiɛ ci däman i̱ jiök kiɛ ci nyiman i̱ jiök. Jɛ lat i̱ ɣöö video ni mɛ video mi tɔt ciɛ video mi di̱i̱t. Ba ben jiɔ̱ŋ ni gaat kɛn ɣöö di̱t ni cieŋ, di̱t ni cieŋ Bul ilɔ̱ŋ. Kä di̱t ni cieŋ lɛn ilɔ̱ŋ. Cieŋ tiɛm mi ci kɔn guic ɛn ɣöö ci jiääk pal ni rɔɔdan ni kä. Kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär pal ni rɔɔdan ni kä. Di̱t ni riɛk i̱ ci Nuäär jek. Mi kɔn a nɛn kä media kä rual kɛ kɔn, kä rual kɛ kɔn, kä rual in di̱i̱t. Di̱t ni jɛ. Dee jiök gaat kä. Mi ci man a bä raar cɛ ci yɛ ben jiök ɛn wä pal kɛ kɛ kuac lɔaac Kuɔth Nhial kɛnɛ nhökdun kɛ ŋa. Ɛ cäŋ cɛ lä luɔt bä. Wa nɛn kɔ̱kiɛn ta̱a̱ kɛ luɔt nhiamdun yɛn ɛ di cual i̱ Nuäärɛ. Cäŋ la lat ni cɔk cɔk kɛn cieŋ Nuäärɛ ma la lat ɛ pi̱c ɛn ɣöö mi tiɛm mi ci tuɔɔk dhɔrä kä Bentiu. Bä bɛ raar ɛn mual diaal bä gaat kä ben jiök ɛn ɛmɔ cɛ gɔaa kɛ dhɔran ɛ gaat kä ja̱ liŋ ni kä kɛɛl. Inɔ bä kä Lɔw Nuäär kä dhɔr ji̱ kɛny. Kä Pangak. Jɛn tikɛ nɔmɔni. Ŋa̱ jɛ ɣa̱c mɛmɛ ci kɔn kap ɛ jɛn ɣa̱c mi thiɛk thiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni̱n ɛ ti ci ka ni̱n tin jɔak. Mi thia̱k thia̱k la jal ɛ rɛ Facebook mɛ ba mi di̱i̱t. Dee jiö ji̱ gual Simon mi liŋ na rɔ̱diɛn gaat kä kɛ thuɔ̱k. Cuarɛ luny raar kä video. Di̱n i̱ wec. Yɛn gaat leni diaal palɛ lɔcdun palɛ jɛ piny di̱n i̱ wec. Yɛn gaat Buli diaal palɛ lɔcdun palɛ jɛ piny di̱n i̱ wec. Yɛn video ni go̱rä ben com gaat kä cil di kɔ̱kiɛn ɛ bä lat jiök ni yɛn ɣöö gaat kä mi luth yɛn ɛ. Kiɛ ci lɛ bä rɛy duŋädun mi cia kac nhial kɛ jɛ kä ci lɔcdun lä gua̱n nyikun da̱ŋ rɛw diaal. I̱ dee yɛr ɔ päläkä. Di̱n i̱ päläkä. Ta̱nɛ kɛ Sunday mi gua̱a̱. Ca kɔn jiön inan wa nyin ŋuan diaal kɛ nyin Kuɔth ɛ cäŋ wec muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal thuk. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi nyin kɛ diaal thuk kɛn. Kä thuɔ̱k mi luth kɔn kuäär raan ma biɛ gär. Raan ci luny raan. Mi luth kɔn kuäär raan gat dee riak cäŋ nyi thok dee buɔk piny a gua̱a̱mɛni. Raan ci luny raan gaatkä. Te kɔn kɛ nɛ kɔn da̱ŋ rɛw te thiak thiak. Kä guic kɛ nuäär kä ŋuan. Kä yɛn i̱ diaal ruac kɛ yɛn i̱ ti gɔw lɔ̱ŋ yɛn gaat ti thiak ɛlɔ̱ŋ. Ni kä dhɔl bul da̱ŋ rɛw ti ci ruac mɛn nyaadä mi tɔɔdä na. Kä nyaadä ni Nyakuan kɛnɛ gua̱n dhɔaani Simon ti ci ruac mɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn ti ci ruac kɛ yɛn i̱ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Gaat kä ciöt Kuɔth kɛnɛ kuac puɔ̱nydan kɔn i̱ ti cual i̱ nuääri. Mi kɔn rɔ̱dan i̱ luääk kɛ jɛ kä banɛ rɔ pälikä. Kɛ riet ɛmɛ lar gaatkä. Ɛn ci ni bi jiök i̱ ŋak kɛ cuɔ̱ŋ ɛ bä ni ŋära la manda bä. Mi ci gaat kä da̱ŋ rɛw mi cikɛ gaak dee ben jiökni kɛ nyiëë gaat kä palɛ gaakdun. Dee ben jiökni yɛ gaat kä palɛ gaakdun. Cɛ bi mɛc wɛy ɛn ɣöö kui̱c ɛmɛ tëëkɛ cuɔ̱ŋ kui̱c ɛmɛ tëë duer kɛ ɣöö kɛ yɛn gaat kä yɛn diaal. Kä nhɔakä yɛn ɛ lɔcdä mi di̱i̱t ɛn ci yɛ jiök cäŋɛdan nyiëë gaatkä. Ɛn ɣöö ɣän puɔ̱ny ɛn mama mual diaal cä nɛ go̱o̱r ɣöö nuäär kɛ nuäär dee körom gaatkä kɛ thuɔ̱k. Jɛn video ni mi go̱o̱rä bä bä lat. Ta̱nɛ kɛ Sunday mi gua̱a̱ kuoth do̱ran kɔn nuäär a puɔth yɛ gua̱n ni kun diaal.